Shalom, perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina kami, i ja pe kam ringan paksa enda. Ogeken kami sekali nari kata Dibata si seh man banta. I bas Johanes 19 ayat 38 seh ngasa 42. Jesus ikuburken. Kenca bage ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus, gelah banci min ibuatna mayat Jesus. Si Jusup e me kalak si enggo tek man Jesus, tapi la terang-terangen sebab mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. Pemindon Jusup enda ibere Pilatus. E maka lawes Jusup ngelegi mayat Jesus. Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mayat Jesus e. Ibabana kira-kira 30 kilo minak mur, si isinggur ras minak gaharu. Duana kalak enda muat mayat Jesus, jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Deherken ingan Jesus ipakuken e lit sada peken. I bas peken e lit sada kuburen si mbaru, si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Erkiteken wari si ndai e me wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi, janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Jesus. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tema si seh man banta nehken kekelengen arah budaya. Adi ngerana kita kerna budaya, budaya e me cara nggeluh sada-sada kelompok manusia i bas sada daerah, i ja cara nggeluh e ilakoken terus-menerus janah tetap iturunken i bas sada generasi ku generasi si debanna. Secara khusus sebagai kita kalak Karo, melala kal adat budaya si niajarken nandangi kita, mulai kin i bas nenek moyangta nari seh genduari e. Janah adi sipepayo ku bas esensi budaya si lit i tengah-tengah kita kalak Karo khususna, menam-menam seri nge ras kata Dibata si niajarken man banta. Perserina i bas kai? I bas esensina. Maka baik kata Dibata, bage pe budaya si niajarken man banta, situhuna palasna kerina, tujunna kerina, e me kekelengen. Uga kita banci arah adat budayanta, kegeluhenta, cara hidupta, secara khusus kalak Karo banci pe, arah si e kita naksiken kekelengen si enggo iajarken Kristus e nandangi kita. Adi sinen ka pe isi Pustaka Si Badia, mulai kin Dibata nepa doni enda, Dibata ngkelini bangsana bangsa Israel, Dibata mpekena-kena bangsana i tengah-tengah pemberontakenna. Bage pe i bas Dibata mereken anakna si tonggal, si reh ku tengah-tengah doni enda, lako ngkelini kita manusia. Kerina e, intina e me, naksiken kerna kekelengen Dibata, si kuh si sempurna nandangi kita anak-anakna. Jadi kuga kita arah kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata, bage pe selaku kalak Karo si berbudaya i tengah-tengah geluh enda, ngasup ka naksiken kerna kekelengen e. Arah kerina cara nggeluhta, praktek-praktek budayanta, adat istiadatta, kekelengen Kristus si serta e, si hadirken i tengah-tengah kegeluhenta enda. Hanya saja adi ngerana kita soal budaya, seiring ras perkembangan zaman enda, melala kal budayanta si enggo mulai terkikis, lanai i je teridah esensi kekelengen. Enggo beralih ku bas perayaken ntah pe modus-modus secara manusia, secara doni. Lanai erpalas ku bas kekelengen si niajarken Dibata nandangi kita. E maka arapen Dibata, arapen gerejanta, arah PJJ-ta sekali enda, sebagai gereja si tetap mengakui melestariken budayanta. Uga kita secara gereja, secara kiniteken pe, tetap banci ncidahken identitasta selaku suku Karo si berbudaya. Bage pe arah budayanta, i bas pelaksanaan-pelaksanaan budayanta, ngasup ka kita naksiken kerna kemulian Dibata arah budaya e. E maka uga kata Dibata hadir lako nerangi budaya-budayanta, alu bage semakin maju pe jaman enda. Tapi esensi budayanta e me kekelengen e, la tergerus, La terbawa arus, la ikikis, tapi erkiteken iterangi alu Kata Dibata, kekelengen e tetap banci teridah i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Terlebih-lebih adi sipepayo ku bas pengogenta. Pengogenta enda e me rangkaian penyelamatan si ilakoken Dibata arah Tuhanta Jesus Kristus, si ncidahken kerna keleng atena si sempurna ndai nandangi kita. I ja kenca Jesus ipakuken, pukul 10.05 karaben mutus kesahna. E maka kenca mutus kesahna, reh me dua kalak si bas perikopta enda igelari Jusup Arimatea bage pe Nikodemus. Lako mindo nandangi Pilatus, segelah mayat Jesus banci ipesusur, janah banci pe ikuburken alu layak alu payo. E maka kenca dat ijin i bas Pilatus nari, reh me dua kalak enda lako erbahan penguburen bagi adat penguburen kalak Jahudi nandangi Jesus. Ibalutina mayat e alu kain putih, itamakenna pe rempah-rempah, iminakina alu minak mur ras minak gaharu. Enda ncidahken kai? Ncidahken kekelengen kalak enda, penghargaan kalak enda nandangi Tuhan Jesus. I bas Jesus enggo mate, lako ngkelengi kerina doni enda, khususna kita manusia. Perpulungen si nikelengi Tuhan, lit piga-piga hal i jenda si banci sipepayo, sipemena lebe. Ayat 38 nina, "Kenca bage ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus gelah banci min ibuatna mayat Jesus. Si Jusup e me kalak si enggo tek man Jesus. Tapi la terang-terangen sebab mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. Pemindon Jusup enda ibere Pilatus, e maka lawes Jusup ngelegi mayat Jesus. Nikodemus si gelgel e pe pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mayat Jesus e." Ise kin si dua kalak enda? Jusup Arimatea, ia e me sekalak i bas kaum Sanhedrin nari, e me anggota pengadilen agama tinggi i bas kalak Jahudi. Ia sekalak si ihamati, ia sekalak si benar dingen mehuli, ia sekalak si nimai kerna kerehen kinirajan Dibata. Bage pe bas pengogenta ikataken ia tek man Jesus. Tapi la ia terang-terangen ncidahken kinitekenna e erkiteken ia mbiar nandangi kalak Jahudi si erkuasa. Lebih tangkas kari banci sinehen i bas Markus 10.5 ayat 43, bage pe i bas Lukas 23 ayat 50 seh 51. Ia pe termasuk kalak si labo setuju nandangi penyalipen si ilakoken nandangi Jesus. Bage pe si peduaken Nikodemus, ia sekalak pemimpin agama Jahudi, ia si pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi, janah nungkun kerna kuga kin kegeluhen si mbaru, lahir baru, ntah pe tubuh pedua kaliken ningen e. Enda banci sinehen i bas Johanes 3. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Memang sanga Jesus nggeluh denga, kalak enda duana la terang-terangen lako ncidahken kinitekenna man Jesus. Tapi bage kenca perjumpanna ras Jesus, kenca ia ngidah uga belinna pengorbanen, kekelengen, kesetian bage pe kinigenggengen si saksiken Jesus si mate i kayu persilang, kerina e merubah kegeluhen kalak enda. Perubahen kai si banci sinehen i jenda? Si pertama lebe, adi marenda la ia pang terang-terangen ngataken maka ia ngikutken Jesus. La ia pang terang-terangen maka ia ngataken ia ajar-ajar Tuhan Yesus. La ia pang terang-terangen ncidahken kekelengen nandangi Tuhan Jesus. Tapi kenca Jesus mate, perubahen terjadi i bas kegeluhen kalak enda. Lanai ipertahankenna wibawa jabatenna selaku kalak si ihamati i tengah-tengah kalak Jahudi paksa si e. Reh ia mindo man Pilatus segelah mayat Jesus e banci ikuburken. Seharusna pe kita sebagai anak-anak Tuhan si enggo ngaloken gejapken keleng ate Kristus, si ninta enggo ndekah sebagai ajar-ajar Tuhan Jesus e, enggo nge lit perubahen i bas kita kerna si enda. Perubahen i bas kita erkiniteken. Perubahen i bas kita nehken kekelengen. Perubahen i bas kita bersikap, berbudaya sebagai kalak Karo. Ntah gelgel je denga ate kami. Ntah langa bo mengalami perubahan kita. Bage dekahna kita enggo ngikut Kristus e. Marilah lakoken perubahan. Si peduaken, perubahan cara pikir dan perilaku. Kalak enda duana berani berbeda ras teman-temanna kalak Jahudi, kalak Parisi. Si sedekah enda merasa bahwa Yesus itu salah dan berusaha mencari-cari kesalahan mereka, menganggap Yesus sebagai saingan. Seh maka ipakukenna Jesus e. Kita uga i tengah-tengah kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. Berani nge kita tampil beda. Berbeda dari cara pikir orang banyak, berbeda dari cara orang banyak bersikap di tengah-tengah zaman ini. La ka sitik melala denga ka gundari budaya-budaya si enggo melenceng. Praktek-praktek budaya yang kita anggap itu wajar-wajar saja oleh karena perkembangan zaman. Berani kita tidak tetap berbeda berdasarkan firman Tuhan. La ikut arus. La ikut arus. La terpengaruh ku bas karakter-karakter kekelengen si berkembang genduari enda. Dengan modus nina kin, "Kukelengi kam, gelah kelengindu aku. Kusampati kam, gelah sampatindu aku. Kukelengi, kusampati kalak, gelah pujiken kalak aku." La bage. Labo cari aman. Segelahna ngena ate kalak, segelahna ibanggaken kalak aku, i bas peradatenta, i bas budayanta, harus berani tampil beda. Sue ras firman Tuhan. Kebenaran kata Dibata. Kalak enda duana pang. Di tengah-tengah orang Yahudi, orang Farisi yang begitu membenci Yesus, mereka malah mencintai Yesus. Di tengah-tengah keberadaan kita sekarang ini yang semakin tidak bertuhan, kita sebagai anak-anak Tuhan berani tetap menyatakan bahwa kita hidup di dalam Tuhan. Uga kita ngasup ndalanken si enda i bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Identitasta jelas. I bas kita berbudaya jelas. Ola kari budaya si la payo, budaya si la mehuli e pe, si ikut-ikut saja kita engkai, mbiar la erteman. Mbiar iperimbang. Nyataken kebenaran e. I bas situasinta genduari enda. E maka si berikutna. Kai nina i jenda? Ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Duana kalak enda muat mait Jesus jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Kai si ilakoken kalak enda duana? Kalak enda nggit berkorban lako ncidahken kekelengenna. Minak mur ras minak gaharu adalah minyak yang mahal, tetapi mereka mengorbankan itu sebagai penghargaan, sebagai dalan ncidahken kekelengenna nandangi Jesus. Kita uga i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. I bas kita berbudaya, pang nge kita, nggit nge ka anu kita berkorban terkadang i je. Mereken si terbaik, la gia arah materinta, tapi arah tanggung jawabta. I bas nehken adat budayanta sebagai kalak Karo. I bas tanggung jawabta sebagai kalimbubu, i bas tanggung jawabta sebagai anak beru, biak senina sukut, enggo nge si terbaik si bereken. Atau meros kita. Lanai kekelengen e. Kalak enda ipekerina asa gegehna, arah kinilitenna, arah kegeluhenna, termasuk pe i bas ayat 41, deherken ingan Jesus ipakuken e, lit sada peken, i bas peken e lit sada kuburen si mbaru, si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Segala yang terbaik mereka berikan. Kita uga. I bas kita erkiniteken, enggo nge si terbaik si bereken man Tuhan. Ntah gelah menggo saja kita rusur. I bas adat budayanta, enggo nge si terbaik si bereken. Bagi kata kami ndai, posisi kalimbubu anak beru sembuyak bukan sebenarnya posisi tinggi rendah, ganjang teruk, lang. Tapi itu mengatakan bagaimana kita maksimal memberikan yang terbaik dalam tanggung jawab kita sebagai bukti kasih kita. Kalimbubu labo sekedar ipehaga-pehaga, bukan. Kalimbubu e kai? Hadir. Mereken kemalemen ate nandangi anak beruna si erkerja e. Malem ate anak beru e ngidah kinirsadan arih kalimbubu e, kekelengen kalimbubu e. Enda sentabi. Engkunduli amak mentar e kin pe labo kita ngasup. Man lebuhen ka. La kin ka anu. Perlu sipekena e. Tanggung jawab, totalitas. Anak beru e. Uga kita sebagai anak beru totalitas, i bas ndungi dahin kerja, baik nereh empo, baik ceda ate kalimbubunta, seh maka malem ka atena. Kekelengen. Ula sitadingken dahinta. Si parahna ka ndu bas ceda ate e. Sitahanen ka anak beru e. Lit kuan-kuan bagi kuta kalak ah, dua kali tangis ka kalimbubu e nina. Tangis ceda ate ndai pe langa dung, pertangis e ka pe bene ka ban anak beru e, den, janari ka anu kekelengen e. Bage pe. Biak senina sukut, uga kita hadir secara totalitas i bas budayanta. Kita hadir lako membackup seninanta si erkerja e, nutupi si kurangna, labo terjeng mandang. Kekurangenna kekurangenta. Bukan kita sebagai anak-anak Tuhan. Me seri nge esensina bahwa kita enda i bas kiniteken. Bali siajarken Tuhan Yesus, kita adalah keluarga kerajaan Allah. Palasna kai? Kekelengen. Kerina kita enda anak-anak Dibata, erkade-kade, bas kalak Karo. Kai nina bas kalak Karo kin lit budayanta sebagai kalak Karo ya? Merga si lima, tutur si waluh, rakut si telu, perkade-kaden 12 tambah sada. Kerina e ngatakenca kai, la lit dalanta la erkade-kade. Enggo erkade-kade nge kita, kai masalah? Uga kita mpebelin kekelengen sada ras si debanna. Enda perlu sijaga. I bas ceda ate. Uga kita i je. Banci ncidahken kekelengenta si tuhu-tuhu. Ulanai kita pekulah-kulah rusur. Rusur ka kap pepayo kami bage. Bas kerja-kerja kalak Karo enda, khususna bas ceda ate. Anak beru e ngerana arah pudi. Uga nari nge ning kami e mama nguda. Ning kami man impal kami e, mami e mama nguda, nina nje. Iluh e pe naktaken, imen e pe ciresen. Tupung ia nggeluh ndai diatena pe labo tu. Jangan menjadikan sebuah budaya itu menjadi suatu hal untuk merekayasa, pekulah-kulah. La bage kita sebagai anak-anak Tuhan. Lit nge jelma enda, la gedang ia ngerana. I bas ceda ate e, uga ia ngerana kakndu. Sehat mami, sehat impal kami tadingkenndu e ma. Kami pe sehat kerina. Gendek ia ngerana, labo gedang kal maga-magana. Tapi tupung nggeluh mama ngudana ndai, sikap bana cidahkenna kekelengenna, e esensina. Kita uga. Bas kerja erdemu bayu, lit kang jelma e sentabi kal man banta, ngerana seh sikapna. Kelengi pagi ndeharandu e, nakku, sikap ban ndeharandu e, mehuli ban, nina. Si ngerana e dulu ia. Parapina rusur ndeharana. Jangan jadikan budaya jadi inganta pekulah-kulah. Kekelengenlah. Kekelengen. Enda si harus sicidahken, totalitas yang terbaik. Bagem kita i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. E maka sipeduaken kai jenda? Ayat 40, duana kalak enda muat mayat Jesus, jenari ibalutina alu kain putih. Duana kalak enda kerja sama. Budayanta kalak Karo budaya kerja sama, gotong royong. Banci sipepayo i bas rumah si waluh jabu, kayu-kayu si galang banci ipersada, la lit pakuna, banci pajek rumah e. I ja nari kandu ibuat, i deleng-deleng, i kerang-kerangen ah nari, tapi dungna banci seh ku kuta erkiteken kai, gotong royong. I kuta jaman marenda, Adi lit anak kute sakit magin la terdahisa jumana, anak kute mpersada arihna, lako banci kai, gotong royong, bersihken jumana, sabahna. Bage pe i bas sangkep nggeluh e. Adi lit kalimbubu e lanai ngasup ndahiken jumana, anak beru e rukur, persadana arihna, lako kai, mpesikap ndahiken dahin kalimbubu e, sikap. Kai intine? Kerja sama si erpalas ku bas kekelengen. Adi gundari lanai bage. Kai ombangna nina? Bas kam kusampati e, kai banci sampatindu aku? Bas kam kupekena-kena e, lit ka pagi paksana pekena-kenandu ka aku? E maka melala kita sebagai anak-anak Tuhan i bas budayanta pe lanai berdasar ku bas kekelengen si niajarken Tuhan Jesus. Enggo terikut ku bas cara dunia enda nehken kekelengen. Ula bage kita sebagai anak-anak Tuhan. Ngeri pe kebersamaan kap e. Lit je man sampaten, adi istilah gundari nina patungan nina. Pepulung jah sitik, pepulung jenda sitik, dungna kai, enggo tersampati si man sampaten ndai. Bagem kita seharusna selaku anak-anak Dibata i tengah-tengah kegeluhen enda, ncidahken kekelengenta. Terlebih-lebih i bas jaman enda, i bas situasinta genduari, i bas mewabahna COVID-19 nina. Uga kita sebagai anak-anak Tuhan banci i je ncidahken semangat kebersamanta. Ola ngukurken banta saja, tapi mari kita hadir. Ngeri pe kin kita tersitik jah tersitik jenda, sisampati kekelengenta, perpulungenta si la megegeh e. Bujur man bandu Mamre, si enggo banci ncidahken kekelengenndu, si mpersada arihndu kerina. Gia tek kami i bas ukurndu mehuli e, lit ka nge si la puas, lit ka nge si mandangi, si mandangi e lalap nge mandangi. Si mehuli e maju terus, erpalasken keleng ate Kristus. Adi si mandangi enda lit nge kari lalap, teklah kam. E maka gua kita. Bage pe Moria, enda sangana mpepulung penampat, ngeri pe i jah i je tersitik, gelah kai, gelah banci siban sada geraken kekelengen, lako ncidahken kepateta, kepedulianta, nandangi perpulungenta si terkena dampak. Lanai banci erdahin i bas COVID-19 enda. Uga kam kerina nande kami Moria, banci ncidahken kekelengenndu si megegeh, nampati si kurang megegeh. Marilah siras-rasken i jenda, sicidahken mulihi budayanta, baik secara kiniteken, baik secara kita kalak Karo, sisampat-sampaten. Enda idah kami Moria, sentabi man bandu nande kami Moria, begelah. Jari 10, langa piga idah kami si muat bagin i bas si. Adi la kin lit, labo dalih nande, ula kal atihindu. Enda ningen dahndu si megegeh nampati si la megegeh. Masalahna si megegeh e kin pe kapna lanai ka megegeh. E ka kap si mberatna guna tengah-tengah bangsanta enda. Bali ka nge ras bantuan pemerintahta genduari enda, si megegeh e ka tena lebe dat, bage. Kita ula bage, tek kami labo lit bage, bagelah i tengah-tengah gerejanta. Jadi uga kita ncidahken kerjasamanta, kebersamanta i bas si enda, itulah budaya kita. Sebagai kita kalak Karo. E maka si berikutna, kai si banci sicidahken selaku kita anak-anak Dibata bage pe selaku kita kalak si berbudaya. Ayat si terakhir ndai. Erkiteken wari si ndai e me wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi, janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Jesus. Ertina kai i jenda? Jam 3 seh ngasa jam 6, berarti lit 3 jam ngenca. Waktu kalak enda mpesusur mayat Jesus i kayu persilang nari, bage pe ngerempah-rempahisa, bage pe ngkuburkenca. Sebab jam 6 e enggo masuk wari Sabat nandangi kalak Jahudi paksa si e. Adina sinen ku bas situasi enda, kai ertina enda? I bas ncidahken kekelengen secara adat budaya kalak Jahudi nandangi Jesus. Jusup Arimatea, Nikodemus, bage pe keluarga Jesus, la ka mengabaiken kiniteken si lit i tengah-tengah bangsa e, e me kerna peringeten wari Sabat paksa si e. Secara adat pe erdalan, secara kiniteken pe erdalan, la terganggu. Kita uga i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. Enda seharusna salah sada bukti kinitekenta. Maka i bas erkiniteken pe kita patuh, i bas erkiniteken pe kita setia, i bas adat budayanta pe kita ikut muat bagin, la terganggu sada ras si debanna. Tapi banci siban enda saling menerangi i bas kegeluhen enda. Lang nduli kang kalak Karo enda i bas budaya enda, ia mengayak kal to. Bas radat enda luar biasa kal. Tapi ku gereja ertoto nindu, tanda tanya denga ka. Bage ka sebalikna. Lit kang jelma enda erkiniteken luar biasa, beragama luar biasa. Tapi la ka iakuina adat enda. E ka pe kurang kang enda sikapna. Tapi kita sebagai anak-anak Tuhan menyelarasken si duana. Budayanta pe tetap erdalan, kinitekenta pe tetap teridah i bas kegeluhen enda. Janah budayanta e, amin pe i tengah-tengah jaman si genduari enda, la tergerus jaman erkiteken kai, tetap iterangi alu kata Dibata. Enda me si seh man banta i bas wari si sendah. Mari perpulungen Tuhan, sicidahken kekelengenta arah kegeluhenta selaku kalak si berbudaya i tengah-tengah doni enda. Terpuji gelar Tuhan, ras kita ertoto. Toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, katandu enggo seh man kami i bas wari enda. I ja o Tuhan arah katandu, tole banci iajarindu kami, maka kami selaku anak-anak Dibata si enggo ngaloken perkuah atendu, bage pe selaku anak-anakndu si nggeluh i tengah-tengah budaya kami selaku kalak Karo secara khusus, banci min kami naksiken kerna kekelengenndu e. Ajari pegegehi kami, Tuhan. Gia min pe jaman enda reh majuna, tapi kekelengen kami, kiniteken kami, si teridah arah cara geluh kami bage pe budaya kami, tetap min e banci ncidahken, maka kami kerina nggeluh erpalas ku bas kata Dibata. Terpuji termulia Kam, Tuhan. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, sehat kita kerina, salam ate tedeh i bas kami nari, tetap megegeh i bas Tuhan. Tuhan Yesus si masu-masu kita. Amin. Shalom.